Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри космонавтика ветеранӗсен союзӗн хастарӗ Алексей Албутов. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Яковлевич. Сире. Ҫакӑнта студие кӗрес умӗн эсир пӗлтертӗр Чӑваш Енре ҫӗнӗ уяв йӗркелес шутли пирки. Мӗнле уяв пулать вӑл? Пирӗн куракансен те паллаштар-ха тархасшӑн. Уяв ҫавӑн пек пулать. Пӗлтӗр 12 апрельте митинг пулнӑ хыҫҫӑн эпир пуҫтарӑнтӑмӑр Союз ветеранов космонавтики членӗсем и хастарсем, ветеран космонавтикисем. Постоянно пирӗн хамӑрӑн состав пур. Ҫавӑн пек ыйту хӑпартрӗҫ. Мӗншӗн эпир тет, Гагарин патӗнче пулатпӑр 12 апрельте. Халь ҫӗнӗ памятник лартнӑ Андриян Григорьевич Николаева. Унта эпир каймастпӑр. Пирӗн ӑна чысласси только ҫавӑ. Пирӗн митинг пӗтнӗ хыҫҫӑн икӗ ветеран, икӗ полковник, подполковник коржина илеҫ те кайса лартса хураҫҫӗ. Мӗн тума, тет ачасем калаҫҫӗ, 7 миллион пӗтернӗ, эпир ун патне ҫӳреместпӗр. Вара ҫавӑн пек решение йышӑнтӑмӑр. То есть 2013 ҫулта 11 августра пуҫтарӑнатпӑр Ҫӗнӗ памятник патне и Андрияна чысласа праздник тӑватпӑр. Сирӗн шутпа, эппин, ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче космонавтика кунӗнче эпир Андриян Николаевича тивӗҫлипе чысламастпӑр. Ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр. Ну, ачасем мана каларӗҫ, ятне туп терӗҫ, лайӑхрах ятне туп. И ҫав Госсоветпа глава Чуваши урлӑ ҫак празднике чӑвашӑн национальный праздник тума тесе указ кӑлармалла тесе ӗнтӗ. Эп савӑнса 29 апрельте ҫыру ҫыртӑм председателю Госсовета Чувашской Республики и главе Чувашии, Чувашской Республики тесе. Ну, хам шутпа шутлап ӗнтӗ, вот Госсовет пуҫтарӑнать, савӑнса, хапӑл туса, ал ҫӗклесе йышӑнаҫҫӗ те, Игнатьеву параҫҫӗ ал пусма, эпир праздник тӑватпӑр. Вот мана 5 июля килчӗ, ҫук, в начале июля килчӗ, оказывается, министр культуры ярса панӑ, министр культуры ҫырать, пирӗн 12 апреля праздник пур, день эп калап, эп на каласа ӑнлантарап. 12 апрельте быт СССРда принимать тунӑ День космонавтики. 62-мӗш ҫулта, 68-мӗш ҫулта пӗтӗм тӗнчипе ООН принимать тунӑ авиаци космонавтики кунне, авиаципе космонавтика кунне. Вот это дублирование кирлӗ мар тет, эп калап. Мӗнле дублирование пултӑр теп, эпӗ теп именно ҫав 11 августра пӗтӗм тӗнче пӗлчӗ, что виҫҫӗмӗш космонавт, СССРӑн виҫҫӗмӗш космонавчӗ, Ҫӗр чӑмӑрӑн пиллӗкмӗш космонавчӗ чӑваш ачи. То есть ку таранччен никам пӗлмен Чӑваш Республики ҫинчен пӗтӗм тӗнчипе пӗлсе эпир мухтава тухрӑмӑр. Халь тата пирӗн тата икӗ космонавт Бударинпа Манаров. Тытрӑм та 76 подпись пуҫтартӑм. Унта ӗнтӗ вот директор детского парка, унта директор музей, унта директор кадетской школы, ҫавӑн пек сумлӑ ҫынсене, полковниксем, подполковник, профессорсем, унта питӗ нумай ҫын. 76 подпись. Кайран тата ку Пуки, Пуки ертсе пыракан, унччен Скворцов ертсе пыратчӗ, Союз ветеранов военнослужащих унта пурак, инҫе те мар. Вӗсенчен бюро решенине илтӗм, вӗсем ярса панӑ ҫав Игнатьева поддержка тесе. Аршиновна ярса панӑ, Аршина тоже мана ответ килсе пачӗ, эп тет запрос панӑ тет Игнатьева тесе. То есть мӗн пур предпосылкӑсем пур ҫав праҫнике тума. Эпир праҫнике пӗлтӗр тунӑ ӑна, пуҫтарӑннӑ нумай мар, пӗр 28 ҫын пуҫтарӑнтӑмӑр. Сирӗн шутпа ҫак уява мӗнле паллӑ тумалла? Мӗн тумалла ҫак уявра? Ҫак уява тума ним те кирлӗ мар. Указ кӑлармалла, ирхине пӗлтермелле радиопа, хаҫатсемпе. Паян, 11 августра, Чӑваш Республики хамӑрӑн виҫӗ космонавта чысласа, ветеран космонавтсен ветеранӗсене хисеплесе, космический шкулта вӗренекенсене хисеплесе и чӑваш халӑхне хисеплесе ҫав куна паллӑ тӑвӑр тесе каламалла та урӑх ним те кирлӗ мар пире. Эп калап, эпир хамӑрах пуҫтарӑнатпӑр. Пире нимле поддержка та кирлӗ мар. Унта эпир хуларан ним те ыйтмастпӑр, укҫа та ыйтмастпӑр. Унта организаци эпир хамӑр организаци тӑватпӑр. Эп хам шӑнкӑравлап. Сирӗн ҫак тӗп тивӗҫ ӗнтӗ космонавтикӑпа ҫыхӑннӑ чӑвашсене чысласси, вӗсем пирки пӗлтересси. Паян пирӗн республикӑра ун пек ҫынсем нумай-и? Нумай. Мана калаҫҫӗ унта хӑш-пӗрисем тӗпетсе. Эсир те мӗскер унта тет, хоть 300-400 ҫын пулать, эп калап. Эпӗ те уйӑх. Дивизинче эпир 120 ача чӑваш ачи карӑмӑр. Вот, допустим, пирӗн Пӗчӗккиш ялта 140 кил, эпир пиллӗкен. А вот эп кӗнекенде Батыревра, унта ман Коля Аксаков тоже ҫав ӗҫпе ӗҫлет, кӗнеке те кӑларнӑ. Ахпердинра унта пӗр вунӑ ҫын. Эп ҫавӑн пек Пӗр вӑхӑтра эсир пулнӑ унта? Пӗр вӑхӑтра мар. То есть Тӗрлӗ вӑхӑтра. Просто ҫав Байконурта, унта Плещецкра пулнӑ ҫынсем, эп не важно унта. Вот ҫавӑн пек шутлап та Чӑваш Республикинче миҫе ял, допустим, пур. Даже в среднем пиллӗк ҫине шутласассӑн та пӗр ик-виҫӗ пин ҫын пур эпир. Ведь пуҫланнӑ ведь ку космодром 55-мӗш ҫулта, кӑҫал миҫемӗш уже? Ҫитес ҫул пулать пирӗн 60 ҫул пулать это Байконура. Унта ведь чӑваш ачисене питӗ хапӑллӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Вот пирӗн ҫав уйӑх дивизин ҫӗнӗ чаҫе ялав панӑ чухне ҫав ялава это илекеннисенчен пулнӑ ӗнтӗ мӗнле калаҫҫӗ вӗсене знаменосецсем пулнӑ. Икӗ чӑваш ачи илме пурӑннӑ. Иккӗште пӗри Лапсарта пурӑнать, тепри Эгерский бульварта пурӑнать. Пирӗн эпӗ пӗрмай калап, чӑваш ачисене космодрома и космические войскасене илеҫҫӗ питӗ хапӑлласа. Мӗншӗн тесен вӗсем физически питӗ здоровый ачасем, морально-психически устойчивый, трудолюбивый тесе калап. Хамӑр космонавтсене чыслас, вӗсен паттӑрлӑхне асра тытас тесен пирӗн тата мӗн тумалла? Пирӗн стадионсене хӑвӑрттарах тумалла. Космический школсен шутне нумайтарах ӳстермелле. И самый главный пирӗн ҫав детский парка тума палӑртнӑ планетарине пӗтӗм вӑя пухса пӗтермелле. Ҫавах эсир ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев космоса вӗҫнӗ куна паллӑ тӑватӑр. Да, вот эп халь каласа хӑварасшӑн манса кайиччен. Халь ҫав, ҫакӑнпа усӑ курса ҫав Чӑваш Республикинче пурӑнакан ветеран космонавтикисене тата ҫав космонавтикӑпа туслӑ пурӑнакан ҫынсене эпӗ чӗнсе каласшӑн. 11 августра эсир даже если Шупашкара килейместӗр пулсассӑн та хӑвӑр ялта унта эп кашни ялта пӗр-иккӗ ҫурӑлнӑ пур. Виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк те, может, вуннӑ та пур. Ҫавна аса илсе пуҫтарӑнӑр тесшӗн. И аса илсе эпир те унта пулнӑ. Эп, вот мана калаҫ, эп Гагарина курнӑ, эп Николаева курнӑ. Эпир ним те пӗлместпӗр вӗтесем ҫинчен. И тата хуларисене те каласшӑн. 11 августра, 11 сехетре пуҫтарӑнӑр ҫав ҫӗнӗ памятник панча эпир сире хапӑлласа кӗтсе илетпӗр, савӑнатпӑр. Калаҫунӑн тавах, Алексей Яковлевич. Сире те тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри космонавтика ветеранӗсен союзӗн хастарӗ Алексей Албутов пулчӗ. Чипер юлӑр.